Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning February 25 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Nhkawng pa hpyen yen dabang kata kaw masum ning laman hpyi kaya nna byin ai masha marai 70 du ai kaw na nkau mai tsai sai rai tim, ya aten marai 20 daram naw byin nga ai. Ndai hpyi kaya nna mabyin hte seng ai lam, Shayi Labya Ami tsun dan ai hpe na lu na re. Nhkawng pa hpyen yen dabang jawng ma nkau mi hte mung shawa nkau mi hta, 2021 ning kaw nna masha hkumhkrang hpyi kaya ai, magyi, lahkap, lata lapran ni hkan, machit kaya maswi rawng hpye bra ai lam byin nga ai gaw, shaning aten na wa ai rai tim, mare kata kaw na sep kawp hkoi tsai ai lam garai n nga ai nga nna, mare masha ni tsun ma ai. Ndai ana byin hpang wa ai gaw, ga sau nhprang shu ai ni, lang shalai dat ai n san seng ai hka hkra ai majaw re nga nna, machyi masha ni hte mare masha nkau ni shadu tsun ma ai re. Nhkawng pa mare masha ni yawng ngu na gaw, mare ka-ang hku lui hkrat wa ai hka shi hpe sha jawm jai lang nga ma ai re. 2021 ning hta Lagaw kaw machit nna byin hpang wa ai hte, 2023 ning hta gaw grau sawng wa ai, hka shin ngut ai hpang, lagaw kaya nna byin hpang wa ai re nga nna, Nhkawng pa kaw jawng lung nga ai machyi masha jawng num langai tsun ai. Ya nan hte, nan si dek shingting kapep kapep yang dan, ngu hkam, dago na gu bai hpyi ai, shanau ni bai mi, mana mi, mashit magang, gawng hkrit na sa sai, sai ngu ga ma ang sa, dan ngai, ngai shi si, ngai sa ting si ngai ya, ga san san na ma hka su, ma hka su dan yang hpyi ana. Ya na zawn hkum kaya hpyi kaya ana byin ai masha, 2023 ning hta grau law wa ai, mare ka-ang kaw lui ai hka shi makau e nga ai ni hta grau law byin ai, hka shi hte tsan ai kawng de nga ai ni kaw mung byin gaw byin ma ai, masha langai hte langai kap bra ai masa re, ya ten du hkra marai 20 daram gaw, hkum kaya hpyi hkan hpye ai ni naw nga ma ai nga nna, dai mare na hpaw mi langai tsun ai. Anhte ndai kawng de nga ai ni gaw, dai hka shin ai majaw chyawm n rai i, ndai maru zawn re ni ru ai i, machit chit ai i, kaya dung re ni chyawm yaw nga ai, timung, dai hka sa hkra na gaw n rai nga i, ya ndai shaning gaw lai mi, mying ma grau gumhkawng mat ai ga nga i, grau ma, kaya wa hpye ai lam ni lai mi sawng wa ngu mai tsun ai ga nga. Mare masha ni law mi law jai lang nga ai, Wara Bum, Hpyin Shan ga jarit maga de na, Nhkawng pa mare ka-ang hku lui ai hka shi a, hka lam mayen gara shara kaw mung, ga sau nhprang htu chyam ai, htu shaw ai shara n nga ai hpe chye lu ai. Ndai Nhkawng pa tsi rung kaw, hkum kaya, hpyi kaya hpye nna, si si hkam la ai masha marai 70 daram rai sai, hpa baw ana re ngu ai hpe, jep shapraw na matu arung arai n hkum ai majaw, tup hkrak n chye lu ai, KBC shamai shatsai hte HPA ni kaw nna, karum madi shadaw nga ai tsi mawan mung, hkrunlam mayak a majaw n lu shalai la ai hte, tsi mawan dum hprut mat ai ten mung nga ai lam, machyi masha ni hpe gawn lajang nga ai Sara Num Htang San, ya na zawn tsun ai. Dai ya na zawn ai, hkum kaya zawn ai hpe yang, anhte ndai tsi kawk kata gaw, anhte kaw sa ai rai yang, anhte gaw tsi n nga ai, tsi n nga taw re majaw gaw, anhte gaw shinggan tsi kawk da i, anhte hpe lam madun ai, dai kaw Samri sha, dai kaw Samri sha, dai hku galaw ai, bai na anhte kaw gaw, ndai kalamin i, kalamin nga ai dai hpe, garan ya ai i, bu kaba re majaw, shi ndai hpe, bu sha kaw bang re na garan ya zawn ai ni hkang nga ai, ngaw sha sing yang gaw, alaw lam n lu jaw sha ai, aten hpring n lu jaw sha ai, nga. Hpyen yen dabang tsi jaw gawk ni hkan na, tsi magam gun ni hpe gaw, hkamja dap kaw nna san bang ya ai re lam, tsi jaw gawk hte magam gun ni nga na nta gaw gap ai hte, tsi mawan ni hpe gaw, NGO ni kaw nna madung karum madi shadaw jaw ya ai re lam, Sumpraw ginwang ginjaw hkamja du tsun ai. Hpyen yen dabang kaw gaw, ndai tsi magam gun ni hte san bang ai gaw, anhte Sumpraw ginwang hkamja dap kaw nna san bang ai re. Tsi mawan hte dum nta nga shara ni gaw, ndai hpyen yen lakawn lanawn komiti hku nna bai lit la, ndai tsi mawan gaw, NGO ni kaw karum ai ni mung nga ai, na anhte lakawn lanawn komiti hku nna, jahkrat ya lam ni mung nga ai re, dai hku na anhte galaw ai rai nga ai. KIO asuya kaw nna dep hkap ai made kawan kasan gawn lajang nga ai rai nna, 2023 ning November shata hta Sinpraw ginwang ginjaw hkamja rung na lit nga ai ni sa du jep chyoi ai shaloi, Maru sumram byin ai re ngu tsun da ma ai Nhkawng Ba hpyen yen dabang gaw, 2011 ning, numdaw kalang bai gasat gala majan byin ai hpang, nga wa ai dabang langai mi rai nna, masha jahpan yawng marai 1504 nga ai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.